Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji la din bi Isor para bhal ami khan dia nimite bishi khushi pai ase. Aji tu moi yate aha tu brother Vizo laga vlog aro brother Oketo la vlog. Tai duijon laga vlog te ahi ase. Etu brother laga tu ami dusra para moi bi help kuribole tu eku nai. Hoile bi ekta video loi kena moi bi moi la viewers khan ke dekhabo koi na aji yate ahi kena ase. Moi la viewers khan kiman jon sai ase, apni khan hudai din support kura nishina aro apni khan la support bishi lagi ase. Etu brother tu enika bemar hoi kena ami khan bi bishi afsos bi lagi ase aro etu karne apni khan laga help tu bishi lagi ase. Pray te bi modot kuri dibi aro jiman jon pare ase, ekta koile bi, duita koile bi, apni khan jiman pare ase, tai ke modot kuri dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro etu first la details tu ami tu bhal para najane, hoile bi etu brother duijon laga vlog te aji moi bi yate ahi kena etu kinka hoise na etu koi kena moi bi yate aji ahi kena ase. To moi etia brother Vizo para tai para ki la details ase etu tai para kobo. Once again, ami khan Dimapur business la family members, viewers khan sob ke bi welcome back kuri loi ase. And thank you so much, enaka platform pa nimite Isor ke bi thanks di ase. Aro ami khan brother Yamto laga opor te details sai kena jaise koile toh tai laga ghor family bohi ase, hoile bi ami para he olop koi dibo. Brother Yamto toh hoile toh tai Yimkhiung manu ase, aro 22 years old chokra ekta ase. Kiphire district para belong kuri ase tai. Etu nishina tai khan tai te para he enaka bimar hoi jai kena Dimapur te enaka treatment kura samai te tai laga baba tai khan eke logot te treatment kura samai te tai laga baba bi unfortunately tai laga life toh hoile December te he khotom hoi kena enaka jai ase. Etu laga majo te tai khan bishi struggles kuri kena aha samai te aro bi enaka brother Yamto hospital te hospitalize hoi kena enaka hoi jaise. Etu samai te tai khan laga ghor te tai khan laga hath te ki thaki ase, financial khan nohoile bi ki support pai thakishe, etu sob toh tai khan brother opor te phikaishe. Enaka kuri kena etia tai laga bimar opor te jaise koile toh tai laga matha te brain infection hoise aro tate pani jama hoise koise. Aro enaka hoina tai laga etu neck laga back te ekta rusi para spinal cord touch kuri loi kena etu para body movement khan pura toh bon hoi jai kena tai hilibole napare hoi jaise. Etu nishina etu te para saas loa etu khan bi sob toh tai bon hoi jai, proper saas lobole napare, dukh pai kena enaka thaka samai te tai enaka gola para hi oxygen feed kuri kena enaka loi thaki ase. Etia tak eni kotha bi kobo napari kena thaki ase, saas loa etu he ase. Tai nak te para hi aro bi nose feeding khan bi kuri thaki ase. Aro ICU para ola toh etia 2 din, 1 din nishina hi, 2 din hoise ICU para ola toh. Etu nishina tai khan ICU la bill amount aro hospital laga medication kuri thaka, bohi thakia etu khan sob toh bishi bill amount olai jaise. Aro ami khan jani ase, ami khan ekta enaka hand to mouth kuri kena kha manu khan karne kiman dukh ase etu toh. Etu nishina tai khan bi etu laga situation etu bi face kuri thaki ase. Etu nishina ami khan ekla para eku kuribo napare. Apni khan morom kuri kena brother Yamto opor te yad kuri di kena apni khan prarthana te hoile bi, financial side hoile bi yad kuri dise koile bishi ekta bhal hobo koi kena etu bi ami la side phale para ekta koi di ase. Aro ami khan yate tai etia Faith Hospital te admit kuri kena ase. Bishi jon hudi thaki ase. Ami laga viewers khan bi etu nishina Faith Hospital te admit ase aro tai khan toh hoile toh yate nijor ghor bi nai. Kha la nimite bi apni khan kiman jani ase, yate canteen te kha, bahar te kha, kiman expense toh ekta dawai kinibole para laga bi tate ni jai ja laga bi hoi jai. Etu nishina apni khan ek din laga tiffin hoile bi banai kena ani dile kiman bi bhal ase na enaka bhabi thaki ase. Apni khan jodi kunba jaga te para enaka yad bi kuri thaki ase, ami toh kuti para bhal kam kuribo ho, nohole kinaka start kuribo ho koi thakishe koile toh apni laga ghor te ki thaki ase etu para bi start kuribole pare. Apni laga bhabona te ki olai ase etu para bi start kuribo pare. Etu nishina ami khan bhal kam kuribole toh ami khan ekjon ekjon ke rokhia baji kuribo nalage, hoile bi nijor laga mindset te ki olai ase etu tu hoile toh ami khan cholabo lage, cholai kena ami khan bhal kam toh hoile toh age jabole koshish kuribo lage. Etu nishina ami khan toh hoile toh ekta Christian state te thaki ase, Christian state, aro ami khan toh sob manu Isor ke jania manu, aro ekjon ekjon ke modot kuria, etu bishi age jai ase. Etu nishina bishi khushi pai thaki ase, aro Ami khan Bible puri kena jai saishe koile bi, ami dunia te naha tak toh ekjon ekjon ke, ekjon ekjon la sahara kuri kena, ekjon ekjon laga backbone hoi kena thakibi koa nishina. Aji ami khan laga brother bisna te bohi thakia toh, ami khan hi tai laga ekta backbone hoi kena thakibo toh, ahibi na koi kena ekta etu kotha te para bi challenge kuri ase. And thank you so much, Dimapur Business. Apni khan iman initiative loi kena ahi kena apni laga time phikai kena ahi kena brother Yamto ke yad kuri dishe. Tai koishe, ami toh eku te bi ami toh modot dibo napare hoile bi, through moi laga ekta video para hoile bi, tai opor te modot pohonchabo le mon ase koi kena, ami khan ke message pathaishe toh hoile toh ami khan bi etu te bishi khushi pai kena aji ami khan tinjon etu laga mission kam start kuri kena jai ase. Hope kuri ase apni khan sob te bi ami khan ke modot kuri kena, apni khan support kuri kena jabo. Ami khan ki kam kurishe koile bi apni khan etu te ami khan ke ekla nachari kena apni khan support kuri kena jabo koi kena ekha biswas kuri ase. That's all. Ki kobole thakishe sob brother Vizo aro brother Business, Dimapur Business tai duijon para koi dishe. Hoile bi moi ekta kobole mon jai toh hoile toh, jun manu dukhiya manu hoile bi nahoile bi lagia manu, etu manu ke bless kuribo, Isor ke dhar dia nishina ase koi ase, seeds hala nishina ase koi ase. To apni khan modot kuri di thakibi, aro apni Isor ke dhar di ase nishina bhabi kena eneka taikhan ke modot kuri dibi koi na apni khan ke koi di ase. Aro Bible te clearly likhi kena ase, "I will bless to those who bless you," koi kena ase. To Isor he apni khan ke bless kuri dibo. Aji la video. Aji la video tu ami khan sob yate para last hoi jabo. Take care, stay safe, bye bye.